dito sa ulo, Jasmine. Okay. Ayusin ni Bibi. Dahan-dahan. Matapa pala eh. Mama. Ala. Pulutis kumi ukiyo talaga pulutis. Igaro-garo talaga pulutis. Oh. Pinoy. Pinagtiyagaan talaga niya yung hula hoop, oh. Galing kulot. Ala. Ngali. Anong nangyari? Natanggal? Natanggal. Ayusin mo. Mami. Tanggal pala eh. Natanggal. Uy, busy na pero mo eh. Natanggal lang. Natanggal ka. Ikot. Natanggal? Tinanggal mo eh. Hindi ako ulit si Papa doon. Si Pap. Oh. Papa doon. Si Papa doon. Dati na. Ayusin mo. Umang ka. Murong ka kasi, di ba't ka ba daan din? Wala. Ulat ka.